Aphrangsi DY 365 Karbi Live News kelangver arat atum aphan nelitum suri suri akardom pajir-iklo. Pini nelitum news abitung pen itum chinghon aphi Kari Hansepi along tomo kachethanji aphansi nelitum nanghumri thule thotlo. Pini itum kachethan damji kejutsi atomo lo. Labangso atomo ke Korhon Jangreso atomo. Kosonsi Korhon Jangreso lapen ani aphan kachinek kaholo ma, api pateng lapen apo kosonsi alangphan mate alangtum aphan kachinek ma, ilitum aphi Kari Hansepi pen ilitum arju ponlonang. Dei hon ne tomo nangthan thupo po tu. Badu ta thek. Sita kethek abangphu prek ya. Ako atomo nangthan po arjun noi. Pi chinek, po chinek, pu helo atomo ke. Ko pen ke. Pi chinek, po chinek atomo. Asarpi pateng kehai. Asarbura ke ha, sai katiki anthon noi pupo, asarpi pupo. Apini pateng pupo, anthon noi pupo. Nangke anthon po, osomar. La, osomar banghini aphan, jirsikli aphan ke. An tundunpo, jeman chujeng do, thengtak do, buhi do, buhi, phakhi, akreng, arphek achilun, ingthanpo, pangvui pidunpo, bor pidunpo tangho. Nangke apo aphan abang ke ekdom juha an, Manipur an thon unpo ekdom lo pen thui het, han ebor, an ebor, tuman heveng rot ponpipo. Osomar, nangpo jongsi rit lingcho te nangtum rit thucho tu dei, nangpo jongsi rit thucho te nangtum rit lingcho tu. Pudunlo. Anke osomar an thon unpo kaita apo le rot rit lingcho te osomar ha rit thu le pulo lo. Mai ke aphi abang ke puthot. Arni abang ke apo abang kroikredetlo. Choi ma nangtum mususu. Chungkreng marjeng. Nelong an nangchuhai, nangchudun haihe. Padap ke an churap pet nang. Po tu, po pe. Ning kepangsam ni nang mo po nangchonde, ne pinu po chudun ri tangho. Nangpo rit thucho te nang rit lingcho noi. Nangtum rit lingcho te nangtum rit thucho noi po. Apot nangchonde netum ke. Nang rit thucho lo netum rit lingcho po. Apo abang kroikredet. Nangke apo abang an chupolo ekdom juha an. Lo pen thui he. Anke han chupolo. Imana ok ahan, nyaman tumen heveng rot, heveng rot. Osomar chupri dun hai vang be korte te, mususu chelang throng. To po tum chupo noi to, nang musu, nang musu pen. Nangni pen chupo noi po to. Mai ku nang chupur haihe po nang chudet ha, nangni nangpo noi, nangpo noi, anke apo abang han bor, an bor, en pidet si purpilo. Jeman phakhi akreng, buhi akreng, arphek achu, thengtak, thengro pensi lodun chom. Mai nangtum aning vang ta lapu helo ma po tu. Lapulo netum ke, omat asarbura abang chechedet. To nangtum chonoi ho. To mar an bor si pidet, pachodet pen an nangke apo abang pinkhat lo. Pini ke ha, joi dam nang ho. Rong kangrengre, ri kangrengre, bote kangrengre, bosu kangrengre, adim ni nangjoi pon len po po mat. Chepon e. Adon don amat. Ha, longpak athak pondet. Anke akleng abang aphan rek pe, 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 mek-i po, mek kri klo po, choi lo po. Nang kachiru ma kali pe. Jo la ar-e nangkeklo. Pupo ako pe, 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 mat, amek kri klo li po, ako son thak arju li po, mai po nang kachiru bo, pu kali, ar-e nangkeklo po mat. Tebom, tebom mat a, arlososo abang amek yanglot lo. Ako pinsoso pai aphan pe lilo, to pu nangphan apai, pu mat arek kepe, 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 ma mek kri klo lo. Choi mati po, nang kachiru ma pu kali. Thengpi arong pen arve nang ar-e nangkeklo. Kubom lo batai hini amek kri kebu ta arjulo sonsi. Amat tebom, tebom amek yanglot lo. Amek yanglot aphi, apo abang ke, laso along tar athak, rong kangrengre, ri kangrengre, bote kangrengre, bosu kangrengre, along tar athak si, pablik kangchom lo. Adon don nangkesan thor lo. Lake amek yangklip lo. Anke laso chek aphang along, kaipho aphang along, buthung atar do. Je buthung pilolo atum ke chingvailo mai, Karbi aso, Karbak aso, Jinso me-ong. Kopulo mai itum pirthe pasun thekji. Akleng akleng thot le iso icho pite, non jongri cho cholongji. Akibi akibi thot le icho pite, do padikrim ri cho cholongji pusi, buthung atum pinangso chingvaisi, amek nangpranglo. Anke buthung aso ta laso along ta kachaksi dodamlo, juidamlo, nangsunsi. Anke hala akleng akleng, arloso abang ke, omuso ne nemang keman lapu ti. Imang chekokji ma ha. Therani, ne kachiniderlo. Kalilo mu chodet nang pom akleng akleng thot, akibi akibi thot laso buthung aso cholo. Anke kesunji aphan ke kopulo, pulo. Laso akepho si ako saplen si, laso akepho nangketeroidunsi pirthe nangsunlo. Pirthe nangsun thulo, la-an along ta kangtui pen nangsunlo, kepho along nangketeroidun. Laso buthung atar kedo achek amatsi dak saplenlo, nangsundunlo. Anke korte te nangsun prup manghu. Natlo ma bong ne nangponji. Da dam aling dam nang-ik, he ne muso ne nangjaponpo pu dambom, dambom, dambom. Arloso abang lang nanghar-iklo, muso ta ba langhar-ik he muso. Oi tini, pu to jo nang laho koma achiklepo abang ke langpong ban hiruk-et amat junlo. Hala ani abang ke, akleng abang ke, ha, kahar-ik ong amat hiruk-et thangthe junde thuri titi juipon ruirui. Juipon, junpon ruiruilo. Anke ako damthulo, dambom, dambom, dambom amat anke ha, hadak ke hem chokim amlo, chorang amlo, chobuchi chingtung damlo. Anke ani aphan chipupo, ni nangli ke, a nangtunnoi, ha nangtunnoi dei. Ne abang ke rit pan ampu, sai tiki ampu pupo, oi, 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 pupo, oi, bong, pupo. Aphi han tunpo, an tunpo. Pamen-et sadang-etpo, chiklepo nanglepo, amu nanglepo pu amat. Anke pamen-etpo, sangpo, phong mekmek imei po, phiro joni nangbarpo, chikang-et. Chilo rup te, apok lo chirut thu rup lo ten ke, amek nangprangpo mai, kopisi kecho-etlo ma. Anle ketun tong, kedang tong. Susu er er pon ke mo a-ik nanglepo, amu nanglepo, a-ik lo amu lo, nanglepo. Anke chehoi mati, ni an adap me nangletun te dang de ma pu, oi ti ketun ketunlo, pansi puchotlo, he tong thekthedetlo pudunbomlo. Anke ako puthot arni ta sonak thaklo. Tunlepo, danglepo, kabiling ni mu nanglepo. Sai tiki lak hoi hoi. Han an pamen-et, sadang-et po. Phurung totlo po, mek nangmek imei, pangho pen phirui nangbarlepo. Achodet, cho-et, han an cho-et pon ke mek nangprang ate avedet, ako liangsi. Mai, nang ahenlo, ako susu er er tunlepo, danglepo. Han an kemen. Han an nangkemen. Ha sai tiki nangle. Anke sulukluk sudakdak. Choi mati ni nangli an vang, han an itun ta lapu he. Tun ketun ta prang pranglo ti. Bong, pi apotlo ne. Amat ke jangreso abang mathalo, pine dolo. Kedap isi abang ke, dap thom, dap phli akechok, dap thom ke lason loklo, dap phli akechok abang ke, kenelo. Achiklepo abang ke patujoi. Han an ketun ketong susu er er nanglepo, nanglepo ningvang amat. Sulukluk sudakdak nangkecho. Nimu pu amat. So han an nangtunlelo diplir. Oh. Sadang-et, pamen-et diplir. Ha, tabuk nilo nangmek imei, amat phiri cho. Nangbarlo kecholo. Oh, lahelo lapu binghak le, ningje pu amat. Nokhanti pen vat ruiruilo. Vat ruirui. Amat anke aphu ha baripip ambuplo. Baripip ambup, Mirtado Rongvangdong. Mirtado Rongvangdong. Ke ik abang pulo, laso amir lok ajat lok ri dei ni. Dam ajat damri, lapai dam ajat damri, laso mirlok ajat lokri. Ta hi ipi abang arjun long tanglo. Hi ipi abang arjun lok oso chibu pon ke. Hadit bomlo kepachiru. Choi oso pachiru ret lo. Eh, neng halaso mir apu kehang ja ho. Ne kelokle lake netum inghon te kepadoji. Hadit bomlo. Kachiru ong ha ik ha ak do-er lo, ning lok pen dek tha, ning lok pen dek tha, lokle. Londedetlo. Nithom akedam akehang pipedetlo. Niphli akechok anke. Ayong ye lok. Chiru dam bare lelo oso. Arni arni nangkehang ta an oso chiru ta nangning lok pidun pet peneng. Ipun ke ning lok pidun bor-idet tha. Ba, kelang lo tema. Ta ne ik kedam ajat damri, lok ajat lokri pusi ne kipu ne ke pulo. To, thekthedetlo. Ta jongsi nanglok pi ampo amat. Mir ta do kanglok amat ha, so. Phereng isak lu. Amir apu kelodun. Pe chelem amat, jot te, hem sirak het. Ha, a-ik sai tiki nanglelo. O, ne, choi lo hem nangpunoi, nangmejang reri, apong rak pen aldi kemlo, inghap pen amejang lo. Ejang ai lo, thi lo. O, ne nangpunoi, an akehang, an akehang ta, thekthedetlo, ahing inghap, irak aporot ampet, chelang damlo. Kilotlo. Mai. Laso amir inglokri de, inglokri pu inglok dam porlo ma kengti ibong. Reng ni lo. On an chiru tekang, chiru tekang amat. Ako pe halo kang amat chongver yui lo. Chongver yui, chongver yui ke hari chotup. Eh, hem phikiri. Recho pinkhat lo. Orat odet pu chephalo ajo. Orat odet, otekok, otiki, ohonghap, ohongruvang. Et tha ho. Anke rat damlo, det damlo, tekok teki, honghap hongru damlo. Pi si nangphalo recho. Hem phikiri. Itum arong hem phi ave, hem phiri nai. To. Dampo, nang recho kethe hukum apa dampo. An anke damlo. An anle inglong krehini, arlo krehini, latum keda, recho kethe atum, arat adet atum ta kedam lang har ik ong ong. Thengpi angsong arlu po. Ha, la komat hem ne je ho. Eh, nampi namdo rajo. Edon ve theklong ti, nangpangden, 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 nang thengpi arong karlu, karlu, nangkelang ve nangpangden. Anansi nanglelo, buthung jeni aron chom nangtheklok ke si nanglelo. Anke an nangkehang ta thakthedetlo, thilotlo ke. Chikli po ta akurak kangphit chek long hap ta. Nangke, o komarli amonit dojo janoi, Karbi Karbak ahem pulote. Ameyang lo ta hem chongpu ak ra langjun dam anang, chongpu am ak. Langjun pen langlo. Tirthe arje nangkeme nangji an. Angtur erdop achu ke-ong ke arje keme kethitang anta choro jolo. O, lake phirui angni lo komarli akeng jo. Dah, than dam anang. Recho aphan. Ako rat det atum chevang thusi kosonlo. Chakri chakor atum. Thekdam longlo, hemphi chelon pikji arje me-o an, angtur erdok thilot. Thilot angtur erdok. Ante kopusonlo kithi netum abang arjon nanglo akeng tak, akeng ti along, ikbong do. Ante phere si karchulo. Kopulo ante recho. O, sera bo, ne, sera bo maino, rupa bo maino, ichor pon. Ponnoi, mo nangbur po van den noi. Anke sera bo maino, rupa bo maino, ichor ponlo. Anke ansi damsi, laso hem si le thulo, anke peng pu damlo, lake ikbong along. Sera bo maino, rupa bo maino, atumsi kehek lun thok jok. Thok jok pen dochot, amek nangpranglo, nangpase-er raplo, bai. Ne mek jangdaklo. Komat atumlo, nangmek jang kalilo hemphi. Hemphi pusi pumdetlo. Nangmek jang kalilo hemphi. Phirui nang, phirui abilo nang, phirui angisak lolo, nanghek-etlo, dadam na. Konatlo ne ponji ha recho arong. Amat latum alsi recho arong ponlo. Anke recho sopo pensi biya damlo. Pondet pen chiklo jon ni jon thom ingnek me ningjeje keklem keklem kedam kedamlo. Ingnek me ningjeje chingki ke chethan the. Choche junje ba thi thupo kopulo laso arechopi aphan pangnek hukji ke. Pu kalilo. Chakri chakor atum vang-et noi. Hemcher hemplak vang-et noi ningve ke chong achingnang. Anke hanjang si, thoila thomphli si, chikup nangthok si chong chingnanglo. Neli hanjang ajo chong chingnang. Dong, phrui ma pangthai hamlo. Amat laso kangnek amat ingnekdun khuk khuklo. Ingnekdun aretlo amat. Ansi recho atum chinilo kopine keduk kesung dolo. Pusi karjulo. E nangli kopi akeduk, kopi akesung si la-an. Chiklo jon jon ning thangvak ta. Ingnek me ningjeje, choche junje, an nangchedun tame tame asap sap. Chethe kachirim, chumkreng thu-etlo kopi akeduk akesung ma nangchethan noi. Chethanlo netum ke musoso banghini vet ta ne ithi aphi. Ne mu konat tong chongvir ne chinine. Ne mu chetheklok lote ne ning ne ingnek-po ningjepo ning arongpo. Ante kopulo. Recho atum chingvai kethe atum chingvailo chakri chakor atum. Nephan jongsi nangpachetheklongvekji ne chiklipo pulote ne arje nang-endet noi. Ne arje nang-en noi. Laso hot kumlin bonai noi. Anke same krehini sadu krehini kachetok longle e e amoi. Mo la nangchere bong nangkachiru lote ne chiklipo lo. Ansi recho atum chingvailo chingsailo. Ansi chakri chakor atum pen arje asonthot si kumlin nangthiplo nangtheng kethip ketheng kali an ansi nangsonselo nangbonche nangbochelo. Lasonthot arje. Thiklo ma thiklo arje sonthotlo bo sonthotlo ansi bang chakri chakor atum sami krehini sadu krehini. Kachekok along idamphok. Ansi idamphok pen atum chepatukliplo. Nini nithom pen angbong ke. Laso ajangreso nanglelo. Jangreso nanglelo, dambom dambom nangtholo. Mai ne mu arjelo laho. Nini arjelo. Kopi anset kachinglitlo ma ho pu ma chirim dong ma chiru ret amat. Chakri chakor atum nangnep cheklo. Nangnep chek vandetlo ke. Vandetlo dak recho hem. Pi chonghoi ma ho nephan. Nangdun noi ha recho hem pondet nangjirpi pen pachethekloklo. Ansi. Ne chiklipo chelonglo pusi rong isi. Iman. E ahor ahan kesik kedang apot, ne chikli mol ne si nanglete po kesik akedang apot ansi, e bi kethu, vo kethat, iman kesik kedang apot aningje kecho kejun, arong bhong, anan ke recho chepidetlo. Akebi ne, anke a-ik amu aphan si recho chebak thulo, alangtum abang ke nemborlo. Ke jangreso ke recho cholonglo bo. Anke atomo ta kijutlo.